Upatnak sunparnak um ko seh Bawipa. Jesuh nih mi zapi cu bianabia in a chim ṭhan hna. Vancung Pennak cu a fapa caah nupi ṭhit rawldannak a tuahtu siangpahrang he aa lo. A sawmmi kha ra cang u tiah va chim awkah a sinum kha a thlah hna tikah an ra duh lo. Cun a sinum a dang kha a thlah ṭhan hna i rawldannak cu timh a si dih cang. Ka cawtum hna le ka saṭil ṭhoṭho hna cu ka thah cang hna. Zeizong vialte timh a si dih cang, cucaah khulrang in rawldannak ah cun ra cang u, nan va ti hna lai, tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw a sawmmi hna nih khan zeihmanh ah an rel lo i a cheu cu an lo ah an kal, a cheu cu an chawdawr ah an kal. A cheu nih cun a sinum hna kha an ra tlaih hna i an ra velh hna i an ra thah hna. Siangpahrang cu a thing a hung i a ralkap kha a thlah hna i cu lainawnmi hna cu a thah hna i an khua kha a duah hna. Cun a sinum kha a auh hna i nupi ṭhilh rawldannak tuahmi cu timh dih a si cang. Asinain ka sawmmi hna cu upatnak hmuh awkah an i tlak lo. Cucaah Zatlang lam ah khan va kal u law nan hmuhmi paoh va sawm hna u, tiah a ti. Cucaah a sinum kha cu zatlang lampi ah khan an va kal i an hmuhmi hna paoh kha a chia a ṭha tlu loin an va pumh hna i rawldannak ah khan mi kha an khat dih. An sawmmi hna vialte zoh ah khan siangpahrang cu a vung luk i nupi ṭhitnak puan aa aih lomi pakhat a hmuh. Siangpahrang nih cun, "Ka kawi, zeitindah hika ah hin nupi ṭhitnak puan loin na luh zia?" tiah a hal. Mipa nih cun zeihmanh a chim lo. Cun siangpahrang nih khan a sinum cu a thawh hna i, "A kut le a ke kha ṭem u law khualeng muilah ah hei hlawn u. Cuka ah cun va ṭap sehlaw a hacan va rial seh," tiah a ti. Zeicahtiah sawmmi cu an tam nain thimmi cu an tlawm, tiah a ti. Hihi Bawipa Jesuh Khrih thawngṭha bia a si. Khrih min thiang ṭhanṭha si ko seh. Nihin zong kan biakmi kan Pathian nih a zazar khat chun kan rianṭuannak le kan cawlcanghnak cio cungah nundamnak a kan pek i ani thiang nihin zong ah mah online service te he amah ṭhanṭha khawhnak can sung loi a kan pek ṭhan caah kan biakmi ka Pathian cungah lawmnak ka ngei i a min thiang ka ṭhanṭhat. Cu bantuk tein nihin Biakinn thianhlim chungah caan hman ding in a ra phan khomi upa pakhat cio nan cungah lawmnak ka ngei i Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh tiah hika in nan kut kan in tlaih hna. Nihin ni caan zongah nan rianṭuannak le Bawipa nih nundamnak a kan pek, Bawipa nih thluachuah a kan pek, kan innchungkhar ngandam tein kan um i nifatin ṭuan khawhnak kan ngei tiin Pathian dawtnak le Pathian thluachuah philhlo te i nan hmuhmi chawva tete zong biakinn kan pum kho lo hmanh ah zarhfatin tein nan rak kuah i nihin zong tampi cheuhra cheukhat nan rak kuah ṭhan. A phan kho lomi le a phanmi nan dihlak cungah lawmnak ka ngei i hi bantuk tein zumtu hna nih kan Khrihfabu nan dirkamh i nihin ni tiang ah hin thlakua chung kan pum kho lo hmanh ah punghman tein pehzulh tein kan cawlcannak te lamtluang tein kan kal khawhnak a si i mah bantuk tein peknak le in siseh cheuhra cheukhat in siseh Khrihfabu a dirkamtu zumtu pakhat cio nan cungah lunglawmnak tampi ka ngei i kan biakmi Pathian nih nan rianṭuannak le nan inn chungkhar cio cungah thluachuah nin pe chin ko hna seh tiah hika in thlaza kan in campiak hna. Tulio cu kan zapi kan theih bantuk tein kan Kawlram le thawngpang kan zoh ah siseh, hika Malaysia kan thu kan dirnak thawngpang kan zoh ah siseh, coronavirus COVID-19 zawtnak nih a ve ni hna thlichia nih a kan den chan tikah Niyan te hna cu Kawlram te hna cu kan zoh ah khan ani ni khat ni ah ni khat lawng te minung thong ni len te hna a zawmi an si cang. Hika Malaysia yong vong zoh tikah hin ka hnu cacawm ni thum ni li te hna media i khan vun zulh sia cun ani ni khat ah zasarih leng zaruh leng te hna a zawmi an hmu ṭhan ti thawng kan theih tikah nihin kan nunnak le nihin kan tlawnglennak ah hin lockdown te hna an tuah sual hnga maw timi thawngpang tete vung ruat tikah hin kan khuaruah a har dih, kan lungrei a theih dih. Nifatin kan tawnmi le nifatin kan hmuhmi thawngpang nihin kan thinglung a kan den i khua a ruah khomi le a tuahtang khomi upa kan thinglung ahcun kan thinglung chungah hin khuaruahharnak lawngte in a khat a si. Kan tawnmi le kan hmuhmi vialte hi Bawipa chim ko hna u sih law nihin kan hmuhmi le kan tawnmi cungah hin kanmah le Bawipa kan i pehtlaih nak tu kha si hram ko seh law kan zapi te i kan Kawlram caah siseh, hika kan umnak Malaysia caah hin siseh, a rau hlan te ah mah zawtnak in kan luah khawhnak hnga caah kan zapi tein thla cam hram hna u sih. Nihin zawtnak nih a tlai thluahmah mi sii-inn ah a imi kan unau tampi hna ca zong ah thla cam piak hna u sih law nihin hika hi runrul ral a kan dopiaktu doctor hna le nurse ma hna le ṭuanvo a ngeitu hna le asoya rian a tlaitu hna nihin mi zapi nih kan ṭihmi ral a kan dopiaktu ral dotu hna an ca zong ah kan nih nih fakpi in kan biakmi kan Pathian singah thla campiak hram ko hna usih timi zong kha hika in bia hmai ṭhi a ne in sawm kan duh hna. Pathian bia ah kan luh lai. Nihin Pathian bia kan theihmi cu a ṭha tu hringhran. Atu zingka in atu tiang ah hin online service te he Mirang in siseh, Kawl holh in siseh, kanmah Hakha holh in siseh, holh phun kip tein mah nihin kan relmi hi siangbawi tampi hna le Pathian phungchimtu tampi hna nih kuka an peh cang i mi cheukhat cu kan theih cang lai, mi cheukhat cu kan ngai cang lai. Nain atu kanmah hika kan biakṭhen cung le kan puaipi cung in Pathian nih a kan chimmi hi thazan i la ṭhan hna usih law Salm in khan lu hmasa usih law nihin Salm kan relmi cu kan zapi tein kan duhbikmi Baibal cacaan ah khan a luh ko lai i kan rel lengmangmi a si. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka ventu a si. Bawipa cu tuukhal bantukin a kan ventu a si. Ti. Kan Bawipa cu kanmah a kan khaltu kan bawi a si timi hika hin a lanter. Tuukhal hna an ṭuanbia cu kan zapi in kan theihmi a si cang i tampi ka kuka ti lai lo i nihin ah hin a ka ventu a si timi chungah hin kan luh lai. Kan Bawipa kan biami Pathian nihin a kan khamtu Jesuh cu kannih a kan khaltu kan tuukhal ṭha a si i kannih a kan ventu a si. A kan ven tikah hin tuukhal nih cun tuu hna khi an rawl a tam maw? An ti a hal maw? Cun nihin ah hin khoika hmun ah ka kalpi ah an paw a khim lai i cun nihin ah hin mah ka tuu hi a ke a fak maw? A mi a fak maw? A ngan a dam maw? Ti i atu hna khi pakhat hnu pakhat a zoh hna i an cungah khan zeidah ka tuahpiak hna lai tiin tuukhal nih khi tuu hna an cungah tuahpiak dingmi khi a kawl in a kawl. Cu bantuk tein kan biakmi kan Pathian nih nifatin kan nunnak chungah hin ka fanu le ka fapa hna hi zeidah ka tuahpiak hna lai? Nihin an innchungkhar ah ngandamnak a um maw? Nihin an innchungkhar ah pawkhimnak a um maw? Nihin pakhat cio an cungah an tlam a tling maw? Zei bantuk in dah khua an sah tiin nifatin kan sining khi a kan zoh i a kan ven i a kan khaltu kan biakmi kan Pathian a si timi hi philh hlah u sih. Nihin ah hin nanmah le keimah nih khaltu ka ngei i ventu ka ngei. Kan innchungkhar hi tawun a kan laktu kan ngei i keimah ka nunnak hrimhrim hi tawun a ka laktu Bawipa ka ngei ti hi kan theih si ahcun kan biakmi kan Pathian sinah khan aa ko na le bochannak kan ra ngei lai i kan biakmi kan Pathian khi mi ṭheh lo tein kan ra zoh lai i kan duh kan herhmi khi thlacamnak te he kan biakmi kan Pathian khi kan ra fuh khawh lai. Cucu a yici taktakmi Khrihfa mi vialte kan zumnak i a muru a si. Dawtmi Khrihfa u le nau hna, a kan ventu le nihin kan ca i a zeizong vialte a kan pe khotu khaltu kan ngei, bawi kan ngei. Cu ka bawi ka Pathian cu nihin ah hin tiin zumnak le bochannak le ruahchannak he nanmah le keimah nih a ke hram ah fuk in zei bia dah ka chim lai, zei dah ka hal lai tiin bochan he a ke hram ah pan hram u seh timi zong kha a pakhatnak ah chim ka duh i zo hna u sih law ka herhmi vialte kha a ka pek dih a ti. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Nihin ah he kan zapi tein atu ka chim bantuk tein kan innchungkhar kan zapi tein ngandam tein um seh. Kan zapi tein kan rianṭuannak a sinpi seh. Bawipa nih a kan pekmi kan fanu le kan fapa hna fimnak thiamnak he an sianginn kaihnak a sinpi seh. A zeizong vialte hi a sinpi seh ti kan duh dih. Nihin ah hin nifatin kan herh kan baumi vialte kha pakhat hnu pakhat vung rel si ahcun chungkhar pakhat nih kan herhmi khi a ra lo lai la lo in nifatin tein herhbaumi khi kan ra ngei lai. Mah herhbaumi vialte a kan petu cu ahodah a si tiin kan zoh si ahcun nihin Pathian bia nih a kan hmuhter. Tukhal a simi kan Bawipa kan herhmi vialte kha a kan petu Jesuh a si timi nihin ah hin Salm 23 chung ah hin fian tein a kan chim. Tikah nihin kan herhbaumi vialte a zeizong vialte a kan pek khotu Bawipa kan ngei timi hi philh hlah usih law khi Bawipa khi fuhhram usih. Cun hramhrim lah ah khan a ka bawhter. Dinhna hmun tipawm ah khan a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kam bantuk tein a hmanmi lam ah khan a kan hruai. Tukhal pakhat nih cun ka tuu hna he ruahpi a sur cang lai caah nihin ram, ram chung i inn ah ka ṭinpi a herh caan ti a theih. Zingka te innka a hung cangka tein khuika hmun khi dah hramhrin a um i khuika tiva ah kha dah ti thiamhlim a um i khuika ah khan a thaizing ah khan ka kalpi hna lai i nihin ah hin khuika hmun ah khan mah ka tuu hna hi ka khal hna tikah an rawl a khim lai i nihin ah hin khuika hmun ka phanpi hna ti ah khan an dingmi ti hi thianhlim te an ca ngandamnak a si lai ti tukhal nih cun a tuahtan i a tuu hna kha a kalpi a ti. Cu bantu tein nihin ah hin Bawipa nih a kan au tikah Bawipa nih a kan sawm tikah Bawipa aw khi kan ngaih i Bawipa nih a kan hmuhtermi lampi khi kan zulh si ahcun kan ca i thil ṭha bik le kan ca i thluachuah tling a umnak khan Pathian aw nih cun a kan hruai. Nihin Genesis in biathlam tiang Pathian bia kan rel ah siseh, Pathian phungchimtu hna nih thawngṭha a kan chim ah siseh, kan hna in kan theih lengmang. Kan thinlung chungah kan luhter maw? Kan thinlung chungah hin mah tukhal a simi kan Bawipa bia awka khi kan theih tikah mah kan Bawipa khi kan zoh i Bawipa nih a kan hmuhternak lampi khi a zulhmi Khrihfa zumtu kan si maw timi hi kanmah le kanmah nihin ah hin check in i tuah usih timi khi nihin ah hin chim ṭhan ka duh. Horkuan chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nanmah nih na ka umpi. Nihin ah hin Bawipa khi a zoh i Bawipa bochan bu tein kar a hlanmi hna caah cun ti a muimi horkuan chungah khan kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zei ruangah dah Bawipa nangmah nih na ka umpi? Ka ralnak hmaikar ah rawl na ka dan i ka ralnak hmaikar ah Bawipa nangmah nih na ka hruai. Nihin David siangpahrang nih hika ah hin hla a sakmi Pathian bia hi Salm chungah hin kan rel. Zoh u law, Malaysia i a ummi Laimi khua kan sak nain upama kan zoh lai. Nihin ah hin mi cheukhat cu passport zong kan ngei lo. Mi cheukhat cu UN card zong kan ngei lo. Cun mi cheukhat cu UN card catlap kan tlai i mi cheukhat cu UN card kan tlai. Asinain mah UN card kan tlaihmi cu nihin ah hin rianṭuan a ngah maw kan ti si ahcun rianṭuan a ngah lo. Tikah nihin ah hin a caancaan ah bus stop ah pali hna nih a kan tlaih i check in a kan tuah hna tiah a cheu cu kawsawng kan si. A cheu cu UN ka kan tlaih tiah mah he rianṭuan a ngah tum lo ti pali hna nih khan a phunphun in a kan ngiar hna i a cancan ah pali sakhan ah kan kalpi hna mi cheukhat cu a cancan ah mi cheukhat cu tangkan a kan hal hna i a phunphun te a kan hrem hna. Kan zoh si ahcun kan ca i mah Malaysia vawleipi hi a him bak lo. Nanmah le keimah nih rianṭuan khawhnak nawl kan ngei lo. Nanmah le keimah nih dutluk tein tlongleng khawhnak nawl kan ngei lo. Kan hmaika i Malaysia ram ca i security ca i rian a ṭuanmi ralkap le pali le immigration le rela vialte hna cu kan caah ral lawngte an si cu. Kan caah ral lawngte an si. Sihmanhsehlaw Pathian nih nihin ah hin a kan umpi i a thupimi hmuinak horkuan chungah kal hmanh ning law Bawipa nanmah nih na ka umpi si ahcun ka hna a ngam. Nihin kan khuasa na hi atu ka chim bantuk te i Malaysia rammi security ca i an chiahmi China vialte cu kan caah ral lawng te si hna hmanh sehlaw Bawipa nih a kan umpi i Bawipa nih nihin a kan lenpi i nihin ah Takhain chungah khua kan sak kho ve cu mu. Aircon ki tein kan phun i inn chungah khua kan sa kho ve. Chun he zan he rian kan ṭuan kho ve i nihin ah hin ei thaw ding thaw he nihin ah hin kan ca i kan hmaikar ah ral zeitluk in tam hmanh sehlaw khua kan sa khomi hi kan tukhal a simi Jesuh thawngin a si timi hi philh hlah u sih. Bawipa, a thupimi horkhuan le muinak chungah hin kal hmanh ning law Bawipa ka ṭih lai lo. Nihin ah hin kan tlawnlennak le khua kan san ah hin Bawipa khi i bochan ko u si law Bawipa sinah khan thlacam bu in kar hlan ko u si law kan tukhal a simi Bawipa nih a kan ven lai. Kan tukhal a simi Bawipa nih a kan umpi lai i kan tukhal a simi Bawipa nih a kan zohkhenh lai i nifatin tein kan herh kan mi ele ding hnipuan nifatin tein kan herhmi kan umnak ca i a herhmi vialte a kan ventu Bawipa nih a kan pek lai timi zumhnak he khan Bawipa khi tlaih pen u si law Bawipa khi fuk u si law amah si khin thlacam u si law Bawipa khi bochan ko u sih timi khi mah Salm kuka he khan thazaang pe kan duh hna mi a si. A pahnihnak kan lut ṭhan lai. Zion tlang cungah hin ralkap bu Pathian nih vawleicung miphun mi vialte caah rawldannak a tim lai. Cu rawldannak cu rawthaw bik le zu thaw bik in a tim lai. Zion tlang cungah hin miphun vialte caah Bawipa nih rawldannak puai a tuah lai a ti. Thawngṭha bia kan relmi chungah khan zeidah kan hmuh kan ti si ahcun nupi ṭhitnak puai siangpahrang nih a fapa caah puai a tuahpiak i mi vialte khi a sawm hna i mah puai cungah khan a auh hna timi nupi ṭhitnak puai tuanbia khi thawngṭha bia chungah khan a kan chim. Mah Isaiah chungah hin Zion tlang cungah rawldang na he upama a kan pek. Nihin kan Bawipa nih a kan timhpiakmi cung le pennak kong a kan chimh. Laitlang le in nupi ṭhitnak puai kan tuahmi kha upama kan zoh lai. Aho paoh aho paoh kan si ah kan nu le kan pa hna nih mingala sawm puai tuahpiak a kan tim tikah khan kan innchung nih a thaw mi facan an khawnmi le kan ngeimi saṭil siapi mawng kan nge asilole vok a thau bimi mawng kan nge i mah kan ngeimi khi ka nupi ka fanu te pasal a vung nge tikah aw ka fapa te nupi a vung ṭhit tikah tiin nu le pa hna nih saduhthah tein timhtuahnak a kan ngei piak hna i kan khuami dihlak hi zeitin a thaw bik tein rawl ka dang kho hna lai i mah ka fanu le ka fapa hna hi zeitluk in dah a sunglawi taktak le a nuam bik in puai ka tuahpiak khawh hna lai tiin timhtuahnak a kan ngeihpiak i a um lomi kha an umter i tangka tampi dih le chawva tampi dih tein mah puai khi a kan timhpiak. Puai a tuahtu le chungkhar hna nih cun chawva tampi an dih i a ying tampi an saih ko na tein mah puai ni i a rami hna caah cun tangka piak kha mah hau lo mu. A thaw bik tein a kan timhpiakmi ti le rawl a kan danmi le ani ni khat chung in mandah a ṭha bik le sateh ai daw taktak in an tuahmi puai chungah khan kan lut tikah tangka piak kha mah hau lo tein mah chungah khan kan ra nuam ve in kan ra ei i sa cu kan zaw. Asinatein sa to sai ah kan kal lai i restaurant a ṭha bimi chungah khan kan luh lai i nihin ah hin ka hawinu he maw ka hawipa he maw asilole chungkhar he maw ti in mah restaurant ah khan kan luh si ahcun kan eimi a sing a tang he kha A vun zau lai i kan e dih hnu in khin tangka zeizah maw kan pek lai i tangka kan pe hnu in khin kan ṭin lai. Tangka khi kan pek lo i tangka khi kan sing lo si ahcun pali an auh lai i a kan tlaih lai i thong a kan thlah lai. Cucu zei kan ti lai a man in eimi ti le rawl einak a si. Asinain nihin ah hin Bawipa nih a kan timhpiakmi cu nupi ṭhitnak puai le puai nganpi tuahmi siangpahrang nih a tuahmi puai he upama a kan lakpiak tikah mah chungah khan kan luh lai i mah chungah khan kan eimi cu fang khamah man pek a si lai lo i mah chungah khan kan i nuam lai i mah chungah khan rawl a thawthaw he tim a si i zu a thawthaw he tim a si. Mah vialte kha na duhmi na ei lai i na duhmi na ding lai i na duh paoh chungin na nuam lai. Aman pakhat lak a si lai lo. A laka tein timhpiakmi rawldamnak puai a si lai a ti. Maka chungah khan zoh ṭhan u si law zeidah a ṭial rih kan ti si ahcun Alleluia kan aupimi chungah khan zeitindah ṭial kan ti si ahcun mah chungah khan kan lut ti ahcun a zungzal in zungzal tiang kan umnak a si lai i zungzal in zungzal tiang kan i nuamnak a si lai i cu rawldamnak puai cu ani ni khat a si lai lo ti. Cu rawldamnak puai cu ani ni thum te lawng a si lai lo. A zarzar khat te lawng zong a si lai lo i thla khat te lawng zong a si lai lo i zungzal in zungzal a si lai i cu na inn cu ka inn a si lai i cu na inn cu zungzal in ka inn a si lai. Mah puaipi chungah kan luh si ahcun inn ah khan ṭin a hau ti lai lo i mah inn chungah khan kan riak beh lai, mah inn chungah khan kan um bek lai i mah inn chungah khan a zungzal tein kanmah thazaang le kawlmi si ti loin timhciami rawl kha kan ei lai i timhciami zu khi kan ding lai i a zungzal i kan i nuam lai. Bawipa nih a kan timhpiakmi Mah puai chungah khan tuukhal a simi kan Bawipa nih nihin ah hin a kan hruai a ti. Zungzal nunnak cerhti kam ah khan a kan kalpi i hring didel tein a umnak hmun chungah khan tuukhal nih cun a tuu hna khi a kalpi bantuk tein a ti. Nihin kan Bawi Jesuh Khrih nih nanmah le keimah cu nihin kan biami Pathian nih a kan timhpiakmi rawl dannak puai a zungzal in zungzal tiang a dik kho lomi mah puaipi chungah khan a kan luhpi lai. Nihin Baibal cu a ṭha taktak. Mah chungah khan kan lut tikah cun ngaihchiatnak a um ti lai lo a ti. An mitthli vialte kha hnawhpiak dih an si dih lai i an mitthli vialte khi lakpiak dih an si dih lai i an caah ṭapnak a um ti lai lo. An caah khuaruahharnak a um ti lai lo i an ca i timhpiakmi timhciami chungah khan zungzal in an i lawm lai. Zion tlang cungah nihin Bawipa nih a kan timhpiakmi puaipi chungah nihin siangpahrang pa nih nihin a fapa caah ṭhitumnak puai a tuahpiakmi timmi puaipi chungah nihin Khrih Jesuh nih a kan luhpimi zumtu Khrihfa kan si timi khi philh hlah u sih. Cucaah khan mithiam Paul nih a timi cu Filipi 4:12-14 chungah khan herhbau in um kha zeidah a loh ti ka hngalh. Cu a hlehluak in ngei zong kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazeika hmanh ah zeiti can paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a tam ah siseh, tam tu ka ngei ah siseh, tlawm tu ka ngei ah siseh, lungsi hnangam te i um zia khi ka thiam caan. Thawnnak a ka petu Khrih Jesuh thawng in a si. A ṭha taktak. Zei ruangah dah? Hi vawlei hi cu a hmunmi ram a si lo caah a hmun zungzalmi ram cung le Zion tlancung he upama a kan pehmi Pathian pennak chungah khan a zungzal a hmunmi Bawipa nih a kan timhpiakmi khualipi a um. Cu khualipi chungah khan kan luh tik ahcun kanmah cawlcannak her ti loin Bawipa nih a kan timhpiakmi mah atu a hmasa kan chim bantuk tein a zeizong vialte a tlingmi chungah khan khua kan sah ti ahcun kan caah herhbaumi zeihmanh a um ti lai lo. Khi khua san ah mah khualipi chung kan luh tikah cun mah vawlei cung bantuk in si ti loin rawltamnak um ti lai lo. Tihalnak um ti lai lo. Zei ruangah dah atu kan chim bantuk tein timhcia tein chunjang he duty poah e duty poah de kan hermi vialte kha tling tein an chiah can caah kan lung hna a ngam lai i kan ca i khuaruahharnak a um ti lai lo. Mithiam Paul nih khin makhi a vung hmuh. Makhi a vung hmuh tikah cun vawlei nunnak leng a cancang ah khuaruahharnak a tawn. A cancang ah lungretheihnak a tawn. A cancang ah ei awk a ngei lo. A cancang ah riaknak a ngei lo. A cancang ah zei kan ti lai, Pathian bia a chimnak khua in an ṭhawl. A cancang ah tlaih awk an kawl tiah khan a lungre a thei chikkhat te. Asinain mah lungretheihnak ping lei ah atu kan chimmi zungzal nunnak a um timi khi a vung hmuh tikah mah khuaruahhar lungretheihnak nih khan Paul a nung hna khi a hnawhsiah a pek kho ti lo. A cancan ah tangka tampi a hlu a vung hmuh. A cancan ah zei kan ti lai, bawmtu tampi a vung nge. A cancan ah zei kan ti lai, a minung leng a sing a rapi tuk. Asinain mah a singpi mi zong khi a hnam mah thil cungah khan chia lo i mah thil tu nih khan khuaruahharnak pe ti lo i rumnak timi zong hi mu mithiam Paul nih a ṭialmi hi ka bia khi a vung sau zong a kir ṭhan u si lo. Nihin ah hi Bawipa hmaikar ah hin kan zumhnak hi hnangam diriam tein kan chiah kho lo si ahcun motor panga na ngei lai, hmailong pasarih na ngei lai, Tae a sampi doli donga na nge lai, hotel zong na sak lai. Mah na sakmi hotel le motor hna nih khan zangkhua de an iter kho lai lo, na khuaruah an harter lai. Hika hi Amana bia Hakha in Mandalay bus in a sui lai. Bus in a sui chungah khan ka motor khi a hmoh lai maw? Asilole driver pa nih tangka kha a fiar lai pale maw? Khua na ruah lai i na thluak khi a buai tu lai, na hngilh kho lai lo. Taing a sampi na ngei lai, hotel na ngei lai. Manager hna nih ka ka rianṭuanmi hna nih an fel lo i mah ing hi aw ka thi tikah zeiting maw a ra um lai na thilri nih khan khuaruahhar hna le chunzan tein hell chungah an kuah lai i na ngam na an pe kho lai lo mithiam pawl nih a chim duhnak nihin ah hin chim duhmi cu zeidah a si nihin ah hin mithiam pawl nih sifah yong hi zeidah a si ti yong kha ka theih caan i tam tu va nge yong hi zeidah a si ti yong kha ka theih can caah tam tu ka nge yong ah khan ka zeimah a puai ti lo i tangka pia khama ka nge yong ah khan ka zeimah a puai ti lo zei ruang ah dah vawlei hi zeihmanh a si lo i ani ni kha ni ahcun kan thi tak lai i kan kal ta lai i mah chin ah ping le ah Bawipa nih a kan timhpiakmi a um timi khi ka theih ka hngalh i cu ka theih ka hngalh dah cu khoika in dah a ra kan ti si ahcun Khrih Jesuh thawng in a si. Cu si caah nifatin ka nunnak te ah hin lungsi hnangam tein um zia khi ka thiam cang a ti. Nihin nanmah le keimah zong nifatin kan nunnak ah hin mithiam Paul bantuk tein Pa Pathian nih a kan timhpiakmi cung le nunnak Pa Pathian nih a kan chiahpiakmi puai nganpi khi kan mitthlam a kan cuanter in mah vawlei cung in kan tawn thluahmah mi sifahnak ngandamnak nihin i rumnak fimnak le a zeizong vialte nih khi kan zumhnak kan thlarau kha thah lo tein a ra lai dingmi kan ruahchanmi Pathian pennak tu khi zoh in lungsi hnangam tein Bawipa hmaikar ah hin nunzia a thiammi si hram u sih timi nihin ah hin bupi nih Filipi chungah khan a kan hmuhter ṭhan i maka ah hin Efsa pakhat hle sarih hle riat chungah mithiam Paul nih a kan ti ṭhanmi cu Nan caah hin thla ka cam zungzal. Nangmah zong pakhat le pakhat thla i cam piak u. Thla nan cam lo si ahcun thlarau fimnak kha nan ngei lai lo. Thlarau nih an umpi hna lo i thlarau nih an telpi hna lo si ahcun Nihin i Khrihfa nan sinah hi a hmaan nan theih lai lo caah, a sunglawi zia nan theih lai lo caah, Bawipa sinah khan thla cam u law thlarau nih an dirpi hna i thlarau nih fimnak an pek hna lawnglawng ah khan nihin Bawipa hmaikar ah hin a nunzia nan thiam lai i Bawipa hmaikar ah hin thawnnak an petu Khrih he khan nan i pehtlai kho lai. Cu si caah nihin ah hin Bawipa sinah thla kan campiak zungzal hna a ti. Chim duhmi cu Baibal kan rel lawng hi kan hngalhnak lawng in a za lo. Nihin ah hin Khrihfa kan sinah menmen in a za lo. Kanmah nun a kan chimtu thlarau nge kan herh. Nihin ah hin mi cheukhat nih thlarau na nge can maw? Nihin ah hin na pianthar maw? An timi an chim lengmang mi khi biatak tein vung ruah ṭhan si ahcun ruah awk tampi a um. Nihin ah hin fimnak tampi an ngei i buai degree tampi an la ko nain degree tampi an la an fimnak hi an hman thian ti lo tiah anmah le anmah an i thahmi minung tampi mifim tampi an um. Nihin ah hin Bible degree an la i nihin ah hin Bible le in doctorate tiang an kai nain an vung kal i kum sawng ah kum 60 an vung si ti ah khan an tla ṭhan i nihin ah hin zei kan ti lai Pathian kha hnu ah an kal ta i vawlei ah hin kar a hlanmi tampi an um. Chim duhmi cu cawnnak le hngalhnak lawng in a za loin thlarau nih a kan umpi i thlarau nih a kan ven hi a herh. Cu si caah mithiam pawl nih biatak tein thlarau sawm u law thlarau sinah khan thla cam u law Pathian sinah khan thla cam u law thlarau nih an umpi hna lawngah khan nihin ah hin Bawipa pennak chungah nan luh kho lai tiin a kan ti. Cu si caah dawtmi Khrihfa u le nau hna A dawn na le ah chimh ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun nihin Khrihfa kan sinak chungah hin thlarau kan ngei lo i thlarau nih a kan telpi lo si ahcun thawngṭha chungah khan tampi kan kir ti lai lo i pakhat te ka lah duhmi cu nupi ṭhitnak puai chungah khan ahohmah thleidan na um lo tein an au hna i puai chungah khan mi khak lah tein an ra ṭhu tikah siangpahrang pa nih cun puai a zohmi khi a vun zoh hna tikah khika le a kiang lei i a ṭhumi mipa pakhat khi a hmuh. Mah pa cu nupi ṭhitnak puan khi a ai ve ti lo. Tikah khan puaipi cung i a vung dir ti ah khan zoh a chia taktak in a vung hmuh tikah zei ruangah dah nupi ṭhitnak puai chungah na rah tum i nupi ṭhitnak puai puan na ra ai lo ka khama a hawl lo tlai u law a kut le a ke kha hri in ṭem u a leng ah khan ra hlawh u law zungzal hacan rian la ah khan mah siangpahrang pa nih khan a meh a chiah i a rian ṭuantu ralkap bawi hna nih khi an tlek i a leng ah khan an chuahpi. Nihin ah hin sawmmi kan si. Nihin ah hin Khrihfa kan si ko. A chungah hin Pathian a biami kan si ve ko. Nain thlarau puan kan aih lo si ahcun nihin ah hin mithiam Paul nih a kan chim bantuk tein thlarau he kan nun lo si ahcun kutke hri in ṭem i a leng ah hlawtmi Khrihfa kan si sual lai caah nihin kan nunnak hi biatak tein check in i tuah hna usih. Sawmmi cu an tam ko nain thimmi cu a tlawmte a si a ti khi mu. Manung bia kha ṭhitumnak puai le puai chungin a rami sawmmi miphun thleidan na lo Bawipa hmaikar ah khan kan chuah dih te ko lai. Nain thimmi cu an tlawmte a ti. Thimnak ni can a vung phah ti ahcun thlaram thlarau puan a aimi hna le ṭhitumnak puan a aimi hna khi Bawipa nih a thim hna lai i maka chungah khan zoh a chia i duhpo tein a ra i a ra lumi hna le thlarau puan a ai lomi hna kha cu a leng ah kirter ṭhan an si lai. Nihin ah Khrihfa kan sinak chungah hin zumtu pakhat ka si ve i ka duhpoh in khua ka sa lai i ka duhpoh in ka um lai i Khrih thisen man in cawhmi fa ka si caan ti i duhpoh in khua kan sa sual si ahcun thimmi chungah tel loin a chungah kan luh ko hna tein hlawtmi chungah khan kan tel sual lai caah nifatin kan nunnak chungah hin nihin ah hin thlarau puan ai tein rawldamnak puai chungah a lutmi zumtu Khrihfa kan si maw timi hi mah Pathian bia te he kanmah le kanmah check in i tuah hna usih law kan nunnak hi sersiam hna usih timi hi nihin Pathian bia he thazaang kan lak khomi siseh law kan chim kan relmi te cungah Bawipa a hna tla mi te um si le pakhat cio kan nunnak ca a thar in thluachuahnak kan pe piak hram ko seh.